Chicos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Mi nombre es Benumark y bienvenidos a un nuevo video. Y chicos, como pueden ver, hoy vamos a estar acampando afuera de mi casa, ya que es la primera vez que voy a acampar, la primera vez de mi amiga, la primera vez de la hermana y la primera vez... ¿Es tu primera vez? Sí. Ya, la primera vez de mi primo. De acampar, pero... De acampar. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Ya que su primera vez, no, amorosamente creo que ya no es. Pero bueno, hay que preguntarle. Ese será en un próximo video. Ya, entonces vamos a estar acampando afuera de la casa por primera vez. Si quieren ver si quieren ver en otro nuevo video que estamos acampando afuera, en lo miedo, en todo eso, háganos saber. Ya no sé. No, ya sé cómo se... Eso que decían que nunca iba a servir para nada. Consumir la gasolina. Oh, si te vas a quemar todo esto, güey. El viento juega la psicológica. Allá está nuestra carpa. Con ellos ya hicieron la fogata, armaron la carpa. Armaron. Armamos la carpa. Bueno, armó la carpa. Armamos. No le gusta dar crédito a las mujeres, ¿sí? El macho. Si alguien quiere de novio a él, no recomiendo. De papá de su hijo, piénselo bien. Es un caso perdido. Sí, y la carpa es prestadita, pero es muy buena, miren. Vamos a darle un tour a la carpa. A ver, vamos a abrir. La carpa. Aún no está tendida la carpa. Digo, la carpa. Bueno, a esta carpa, ahí están las cobijas. Vamos a ver. Aún no está tendida las cosas. Está muy cómoda. No. Está súper cómoda y avanzamos todos. Sí. Otra vez. Hagan eso. Otra vez. ¡Tengo miedo! ¿Quiere que les dé su malvavisco? ¿Qué? Sí. ¿No? Sí. Son las 8 así. 7. Pero esperemos a las 12 cuando supuestamente a esa hora Diosito suelta el cuquiringo. Ahí vamos a ver toda la verdad. O cuando Diosito suelta el duendecito a Yo las creo 12. que hay que cogerle al duende porque el duende tiene mucha riqueza. ¿Qué creo que? Al duende para que le dé oro. Dice. Miren. Está muy quemadito, pero rico. Y está muy rico, liquidito, estirable. Ponele 8. Vamos, como ustedes ven en los videos, ellos van a estar saliendo más y más. Mira, David, pues aquí. ¿Por qué? Ya se quemó, Michelle. Ya se quemó. No sé por qué. Porque hay tierras de... ¡Ah! Explota. No pasa nada. No vamos a cambiar. No. Vamos a explotar con los pies. Bum, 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 bum. Vayamos a eso. Pum, pum. Y vamos a ir firmando así mismo a ver qué sucede. Ojalá no suceda nada malo, ya que yo soy una persona sumamente miedosa. No la y única. yo creo que voy a dormir en el medio de los todos. En serio, porque me da mucho miedo. Por ejemplo, si me pusieran a hacer un video así de entrar a una casa abandonada a las 3 de la mañana, no lo hiciera. ¿El cementerio? Pues al cementerio no. No
ni pidiera likes, ni que se suscriban, nada, para entrar a un cementerio. Soy ¿Sí miedo. escuchó? ¿Sí escuchó? 5.000 suscriptores y vamos al cementerio. No, del Tambo. sí escucharon, sí escucharon. En la moto. No, sí escucharon aquí. ¿Qué? Escucharon. ¿Qué cosa? A mí sí eres más miedosa que yo. Sí, los dos somos miedosos. Ah, serio, chicos, vamos a hacer un experimento que sabe mi amiga y esperemos que me salga bien. Vamos a cocinar unos huevitos en una poma de cola, una poma plástica. Ah, vamos a hacer una lata de cola. Oh, En una Ahí dice Monster. no, Monster Highs. es una bebida. Ya, Estaban los palos de chuzo para hacerlos. ahí está. Ahí está. Vamos a comer palomitas. ¿Cómo se llama? Maíz, Chorizo. Sanguil. Debe ponerle en esos palos. Vamos a hacer. ¡El mío! ¡Mi palo! Mi palo. Ya nos exhibiste. Y niños Déjame ver, presentes. déjame ver, Niños déjame presentes. Déjame ver ese palo. Es mi palo. Déjame ver. Mi palo. Me lo trae acá. Es mi palo, miren, aquí le llevo. No, este es el mío, yo conozco mi palo. Por acá está. Conozco mi palo. Disculparán el atrevimiento, no, pero ya se hambre. Y no vamos a brindar. Esta mañana hasta las 7 de la mañana. El Steven. Ah, por cierto, el Steven se quiere crear un canal de YouTube. Apóyenlo, please. Ya cuando crea que ya vaya a crear su primer video, les dejaré el link en el nuevo video. Un nuevo canal. En el nuevo video. Claro, ahí les dejo el link para que vayan, le El sigan. canal será de restauraciones de cosas, pintar cosas, reparar cualquier cosa, lo que sea. Ay, mi papá está. Ay, qué rico. Mira cómo se sale la manteca. Chicos de YouTube, se unió mi mamá y mi papá a la locura de estar comiendo afuera y dormir afuera. Miren, vamos a mostrar. Hasta nuestro Clifford se unió. Al fondo, Michelle. Yo voy acá. ¿Qué? ¿Sal de qué carajo? Sácale al Clifford. Opa, así, vente, Clifford, ven. Sácale acá. Clifford, ven acá, ven. Falta yo. Esta te va acá adentro, ¿no? Sí. Cruza acá y ándate allá al fondo. María, apágase. Esto se apaga. Tomando botella y llevarlo de aquí. Está tomando botella y Tenga.
plástico y está con agua, ojo. Y vamos a cocinar 2 huevos. ¿Cuántos huevos? Un huevo Un huevo y otro huevo. y 2 huevos. Gallina. Bueno, yo voy a buscar otra cosa. Ah, caray. Eso sí me interesa, ¿eh? En la piedra, pongan la piedra, encima de la piedra. No. Oh, ya viera, po. Se está chupando, men. Ven la paz. Estoy tragando el agua. Sí ese hueco. Sí ese hueco, sí ese hueco. Sí, no escucha. ¿Cómo? Tranquila, yo nerviosa. Ay, qué puta. Tú he dicho. Tú tranquila. Tú tranquila, Esteban. Ya mismo le cocacho. Ver, estamos haciendo el experimento de mi amiga de cocinar 2 huevos en una botella plástica, una botella de Coca-Cola. Como pueden ver, observar que no se hace en ningún lado hueco. Sí, no se hace hueco en ningún lado, ahí está el agua, mire, vamos a tratar de apegarle más para que vean ustedes con sus propios y hermosos y chulos ojos. Ya está hirviendo. Sí, ya ve. Si bien No me apaguen la candela, porque aparte se seca. Ahora escucha para aprender de nuevo. desechamos con el... Un hombre se necesita para esto, aunque use y medio. Un medio. Listo, ahí está el huevo cocinado, hecho el experimento y salió todo bien. Así es que si ustedes van a acampar, no quieren llevar ollos, pueden llevar solo la botella de la cola que se toman, porque todo el mundo toma cola. Volvemos en un momento después de comer el huevo. ¡Diablos, señorita! Cuánto con pezuña, ¿verdad? ¿Quién está afuera? ¿Aquí quieres echar? Aquí. Permiso. Vamos allá porque yo no sé qué. ¿Sí les contó? ¿Qué cosa? De ese mundo salió. Por eso cuando digo, ahí salió ese hombre. Pues se le encargó una chica. Pues si no me quedé en mi rollo porque yo no les voy a insistir que se venía a morir. Bueno, chicos, Sí. hoy... Oh, comenzamos. Ya vamos a dormir, ya estamos todos acostados y esperemos que pasemos una buena noche. Que no nos hiele el cuco. Estamos todos aquí, como siempre, en el teléfono, antes de rezar, Porque no nos pase nada. porque no nos pase nada. Y, bueno, esperamos que no nos pase nada y si comenzamos a escuchar algo, grabamos ya, pues, nos vamos a dormir. Nos vemos mañana. Bye. 2000 años más tarde. Y chicos, ¿cómo están? Bueno, ya es de día, si pueden verlo, todo está bien. En la noche no tuvimos complicaciones. Vamos a tratar de ahora irnos un poco más lejos, pero será en otro próximo video. De irnos a algo más oscuro y tenebroso así. Pero bueno, será así mismo con todos, la de la gallada. Ya que todos están aquí, acostaditos todavía. Ya que está un poco de frío y todo eso. Bueno,
Y chicos, espero que les haya gustado mucho este video. Sin más ni menos, nos vemos en el próximo video. No olviden suscribirse, darle like, activar la campanita de notificaciones, compartir este video para que me ayuden. Y sin más ni menos, nos vemos. Bye. Despídense, chicos.